Terkadang Allah itu bisa aja membukaakan pintu amal kepada seorang hamba, tapi Allah Ta'ala tutup pintu kabul. Nah, ini bahaya nih. Jadi urang ini diberikan Allah Ta'ala lezat baamal. Nyaman banar baamal, nyaman banar bazikir, nyaman banar bersembahyang, tapi zikirnya, sembahyangnya kada kabul, kada diterima. Nah, kayak ini. Terkadang Allah Ta'ala meolah hamba itu pena nyaman banar, lezat bangun malam, tapi bangun malamnya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terkadang Allah Ta'ala mudah meolah hamba ini berpuasa, tapi puasanya seberataan kada dihitung pahala oleh Allah. Nah, jadi hati-hati kita nang ahli amal, jangan banggalah dengan amalnya. Karena bisa aja Allah Ta'ala tuh cuma istidraj jua di dalam baamal. Menyuruh kita baamal, ternyata istidraj aja isinya. Baamal cuma menggawi tarus dua dosa. Nah, berarti amalnya istidraj berarti. Nah, hati-hati ta. Pintu kabul ditutup. Tapi ada beberapa orang nang kada terlihat amal ibadahnya, tapi sekali sidin mengangkat doa kabul. Nah, ini berarti Allah Ta'ala kada ulur dengan inya nikmat baamal, tapi Allah Ta'ala beri inya pintu kabul. Pena kada terlihat ja baamal, pena nang wajib-wajibnya ja, cuma, "Guru, ulun minta banyu, guru lah, anak ulun garing," kabul. Artinya apa? Allah Ta'ala tutup pintu amal, tapi Allah Ta'ala buka pintu kabul. Nah, kadang ada orang memang kayak itu. Pena antik ja sidin. Pena kata pisah ha, bepakaian jua nang kayak orang. Pena bebarang aja sidin nih, ih, bejalanan bahanu. Sumbahyang, sumbahyang aja pang jua kayak orang, tapi sekali sidin berdoa kah, kabul. "Guru, ulun guru ai handak bebini guru ai nah," jar. "Doakan ulun mudahan ulun bebini." Jar gurunya, "Duitnya adalah dulu," jar. Amunnya ada duitnya, kada jadi ku doakan, jar sidin. "Guru, doakan ulun guru," jar, "mudahan tarang hati ulun guru ai," jar. Sekali sidin berdoa, harau tarang bujuran hati. Nah, kadang bisa kayak itu. Kenapa Allah Ta'ala menutup pintu kabul seorang hamba? Penyebabnya ada. Pertama dulu, orang itu katuju melalaiakan waktu nang wajib. Bukannya kada sembahyang, tapi melalaikan waktu nang wajib. Waktu nang wajib tu dilalai-lalaiakan, itu menyebabkan jadinya tertutup pintu kabul. Iya, nang berdoa sugih, "Ya Allah, sugihakan ulun," tapi sembahyang subuh jam 7. "Doakan ulun sugih," jar, jam 7 sembahyang subuh, ya mau kabul pang. Allah Ta'ala tutup pintu kabul di wadah hamba ngitu. Nah, nang kadua pulang nang menyebabakan pintu kabul itu ditutup, makanan seorang hamba itu makanan nang kada halal. Nah, jadi urang nang makan makanan kada halal itu ditutup pintu kabul oleh Allah Ta'ala. Bilanya berdoa, kada kabul. Nah, kayak itu. Dan nyawa alim nah kayak kada kabul-kabul doakan anak. Nah, diteliti ta. Kalau pemakan kita ada pemakan nang kada halal. Baju nih nang ditukar dengan harga 10 dirham, 1 dirhamnya mengandung duit nang haram. Baju tadi dipakai beribadah, amal ibadahnya kada diterima. Kenapa? Karena ada 1 dirham nang kada halal baandak di baju itu. Ini baju nang kawa dilapas, kayapa ini makan jadi darah daging. Nah, maka kayapa taubatnya urang yang nang kaitu? Puasa. Nah, jadinya rasa-rasa walaupun kita kadada jua misalnya merasa pemakan makanan kada halal. Misalnya puasa sunat tuh diniati, "Ya Allah, ulun puasa sunat sambil membuangi daging atau darah ulun nang di mana di situ terdapat harta nang haram." Nah, tu bisa ta. Jadi taubat urang nang makan haram tu puasa. Bilanya ada duit pulang, sadakahakan ka masjid, niati manggantii duit hak ampun urang. Nah, bukan bersedekah, membulikakan. Nah, itu bisa. Nah, jadi pertama tadi nang apa? Sambahyang kada tepat pada waktunya itu menutup pintu kabul. Nang kedua, makan makanan nang kada halal. Nang ketiga, seorang anak nang durhaka kepada orang tua. Jadi bilanya kita durhaka dua orang tua, yakin ja doanya kada kabul. Nah, orang tua ini siapa? Orang tua bujur atawa itu guru kita. Itu orang tua. Jadi kada mau kabul tuh doa. Nah, jadi Imam Syafi'i ini bepadah dua siapa? Gurunya Waqi. Wahai guru, ulun kenapa? Padahal ulun setiap hari, pian tahu ja dua ulun, setiap ulun melihat kitab, nangapa ja nang ulun dengar, nangapa ja nang ulun lihat ketika itu, seketika itu jua masuk ke dalam kepala ulun. Tapi dalam 3 hari dah ulun kada kawa nang kaya itu, kenapa? Ujar gurunya, ikam tegawi maksiat. Apa maksiat ulun, wahai guru? Kada tahu, ikam ja nang tahu. Lalu Imam Syafi'i ngini, apa jar urang tu, mahayal, merenung, nangapa nang kugawi? Kenapa jadi kada kawa pulang nang kaya dahulu? Oh, diingat sidin. Ternyata maksiat sidin apa? Sidin belajar dengan guru nang anum. Ketika itu guru itu menjelaskan fikih di papan tulis. Limbah menjelaskan fikih, lalu sidin merasa lebih paham daripada guru nang di muka tadi. Jar sidin, jakanya aku nang ada di muka tu, nah, aku jelaskan kini, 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 kini. Bah, guru ni kada nyanyak, guru ni melajari, jar. Han, padahal guru sorang. Akhirnya nangapa? Akhirnya ditutup oleh Allah Ta'ala pintu kasyafnya Imam Syafi'i. Nah, durhaka dengan orang tua atau guru. Lalu sidin minta ampun dua guru tadi, bertaubat sidin. Nah, kaya itu. Mbah itu pulang nang menyebabakan pintu kada kabul tadi itu, nah, pintu kabul tadi ditutup, istri nang wani kepada suaminya. Bini nang katuju, anu, jar urang mencakupi laki kah? Mencakuti laki. Bilanya bepander masalah duit, angga becakut. Pokoknya kada kawa mender masalah duit. Bilanya memender masalah duit, pasti becakut. Nah, ini lain bini solehah nih. Nang apakah, nang apakah? Angga becakut. Iya, nang abahnya menyimpan duit dah. Menyimpan duit nih di bawah mana? Di bawah bantal, di bawah tilam, dalam pada menyimpani sidin. Rupanya tilamnya berapa lambar kah, berlapis-lapis. Limbah menyimpani duit, ketahuan oleh nang bini, abahnya, jar. Duit nang apa nih abahnya, jar. Ulun dapat duitnya, anu, jar, 50 juta nah dapat duit. Nah, apa jar abahnya? Duit sial umanya ai. Hau, kenapa duit sial? Nyata ai sial. Napa di mana aja ku maandak duit, angga ketahuan ikam. Yang duit sial. Duit sial. Nah, becakut tak? Jadi penyebab kada kabul doa. Mbah itu pulang di antaranya pulang penyebab ditutup pintu kabul nang itu, inya merasa kawa baamal dengan kekuatan inya. Aturan neh kita nih baamal nang dirasakan itu apa? Kita kawa baamal karena izin Allah dan atas pertolongan Allah. Nang itu aturan. Inya kada, unda pang nang harat artinya. Unda pang nang pemuasa, unda pang nang artinya paamal pejakat. Nah, itu dengan sebab itu bisa ditutup pintu kabul oleh Allah Ta'ala. Nah, hati-hati tah. Nah, kaya itu. Nah, jadi penting banar kita nang ngaran kabul itu sebelum baamal. Tahu dulu syarat kabul sebelum baamal. Kada nang baamal wara, tapi kan misalnya binian wani dua laki, baamal wara umpamanya anak wani pulang dua kuitan, nah kada kawa tah nang kaya itu. Ih, perlu kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya fi kulli jumu'atin 40 marrah, mahallahu dzunubahu kullaha, wallahu a'lam bissawab." Nah, mudah-mudahan kita seberataan ditulungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai sebab kita dekat kepada Rasulullah, sebagai sebab kita berhampiran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta dikabulkan segala hajat kita min umurid dunya wal akhirah. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin.